Mangele ngcwele ngokubhala ngumvangeli uJohane. Sahluko lishumeni nesibhozo. Siqala ufunda kula vesi eshumeni nesithoba. Sithindelwe ila vesi yamashumi amabini anesine. uYesu phambi kombingeleli omkhulu. uPetros yamkhanyela. Athi amagama abhalwa aqama. Umbingeleli omkhulu ngoko wambuza uYesu abafundi bakhe nangayo imfundiso yakhe. Wamphendula uYesu wathi, mna ndithetha ngokungafihlisiyo kulo ihlabathi. Mna bendihleli ndifundisa endlwini yezikhungo nasetempileni, apho amayuda ebesabuthelana khona evela kumacala onke. Emfihlekweni andithethanga nto. Yini na ukuba ubuze kum? Buza kwabo bayivileyo into endiyithethe kubo. Uyabona, aba bayakwazi oko ndikuthethayo. Ke kaloku akubona ukuba utshilo elinye lamathindana elalimi khona lamonqoza uYesu. Lathi, wenze na ukumphendula umbingeleli omkhulu? Wamphendula uYesu wathi, ukuba ndithethe kakubi, qinela ububi obo. Kodwa ukuba ndithethe kakuhle, undibethela nina. uAnasi wamthumela ebotshiwe uKayafi, umbingeleli omkhulu. Lilizwi lamazwi kaKristu eli. Inkosi ehleli phezulu emazulwini mayisikelele ukufunda kwelizwi layo, ngoku nangonaphakade. Amen. Sisevrandini kwaAnasi emveni kokuba amathindana emthathile uYesu ehla ibutho lamasoldati linamathindana limbambile uYesu limbophelele. Lamsaqala uKayohane uAnasi. Uthi lo mbhali xa ethetha athi uAnasi wayengumbingeleli omkhulu. Ndiyayinqwenela into yokokuba siyiqaphele loo nto. Kodwa oyena mbingeleli waziwayo ngamaRoma uKayafi. AmaJuda wona agcina isithethe, nento abayazi into yokokuba xa ubekwe njengombingeleli uyakuba ngumbingeleli ude uyofa. Kubani na evelaphi lento kuthiwa umbingeleli? Cwadi yeTestamente endala iyasinika imvelaphi
yobubingeleli athi kuphuma kulandlu kaAron ula tribe yabaLevi yabonakala into yokuba elisiko likhe laphazamiseka ngenxa yehambo nesimo sokuziphatha kukaSirayeli nongakwazi ukugcina icovenant yabo noThixo. Bathi xa bekumeko njalo bahambe begaxeleka ebanjweni zizizwe nokulawulwa zizizwe zangaphandle. Emveni kokuba amaPeresi ewina ulawulo kwabaseBhabheli babakhulula abantwana bakaJuda okokuba mabehle babheke ekhaya. Athi lo mbhali bagoduke bayokumisa indonga zeJerusalem. Uthi lo mbhali xa ecacisa abapristi banika ulawulo lokukhontrola izinto zasecaweni nezinto zelizwe. Umnikelelo omkhulu wayinhloko ecaweni, wayinhloko nakwizinto zopolitiko. Yiyo lento ubabona abapristi ingabantu abazisinana bebephethe ilizwe bephethe nekawa. But besahleli benjalo ikhona iminyaka elapha phakathi kokusuka kuMalaki ukuya kwincwadi zeTestamente entsha kuMateyu, iminyaka engamakhulu 4 akananto uSirayeli ngelo xesha ephansi kolawulo lwezizwe ngezizwe bathe balahlekanana nenkolo yabo. Kwathi ngexesha kuphethe ngexesha lokuba amaGrike ephethe ukusweleka kuka-Alexandria, indoda enkulu eyayisoyikwa kakhulu, iyayikhonkarisha ilizwe. Kwakho amaqela amabini aphathayo ahlulelana ngobukumkani buka-Alexandria. Abanye baphathe eJibuta, abanye baphathe elicala lasePalestina. Nantingozi kwamadoda alapha ePalestina enzinto esisithuko kumaJuda. Yangena le ndoda iphethe ihagu yayesibingelelweni yafika yaqamagushela ngehagu athakala abantwana bakaSirayeli. Bakhala abantwana
benyuka indaba bahamba bahlala entabeni bafuna ukuvukela umbuso bathi avukeleni kwabo bawile kanti sabawinileyo ekuphupheni kayise kuphethwe yena baba abangababingeleli baphinda futhi baphatha lezinto zeYesu kwathatha ukuphatheni kwabo kwavela icala labo elirongo lokuba aba bantu ngabantu abathatha izinto ezizezabo yaye bangohluhle sabo ngexesha lokuphatha kwabo ikhona igruphu ekhoyo nezinye sezabaleka ezikhoyo nezimiyo abafarisi bayibona lento into embi kubicawa eyilawula yamajuda ngexesha ibicinezela abantu uJudas Makabi njengomnikeleli owayekho wathi ukuhla kwakhe kwakhona abanye abantu ababili abangenayo endaweni yakhe njengomnikeleli iqhabi ke alweli kude emthini wakhe ngaba bangenileyo benze njengesithelo yabona ke amandla abasadusi bawafumana ngexesha lokulawula kweHezmons abantu abaphila ubutsheli abantu aba-unfriendly kwabanye abantu ubulawa lingabo umbuyeleli omkhulu okuyibandala labasadusi uthatha ukuthi inkohlakalo le eyabo esibhalweni indawo abazithandayo nababonela okubazifundwe sasencwadi ezinhlanu zePentateuch yaye akabazifunda bazijonga kalangqondo ye-Deuteronomics historians athi ka ejonga wena usenhlungwini athi ulenhlungu kuyo nakokusokola ukuko kungenxa yento yokokuba sisono sabazali bakho esibeke kule nto ubutsheli bethu sebasitshelile thina senziwa ukwenza kahle kuThixo lafumana ulawulo nalonje kodwa yaphela itheni yakho ndafuna niqaphele lento le akasengomnikeleli nontwana bakhe bangenile lapha kwathi kwangena umkhwenyana apho ngeneni kamkhwenyana umkhwenyana wayipapethe yelitheko yaye namajuda oqobo ayengayimrecognize uKhayafa ngaphezulu kuka-Anasi bamzisa kuYesu
ambuza ekhepho abafundi bakhe ayinanto nokudilizwa kwetembile lento ayinanto nokutshela basetembile abazalwane bafuna ukuqonda lokho kuba kaloku apha kaJuda bakhona abaFarisi abanayayo ingcinga nehlobo labo abalijonga ngalo izibhalo sikhona nezinye groups ezingabalwanga ezingagamanga ezizevayo ezifana ne-essence umhlawumbi nomzalwane ufuna ukwazi into yokokuba wena uphila ngaphi engabe uphilongeni kwakho yeyiphi le doctrine uyiphethe kuba abaSadusi banalantitshi alukho uvuko nabantu abafileyo athi uYesu ndifundisile kwisinagogues ndafundisa nasetempileni nababa ubaxelele wabaqalisela ngovuko kanambuza ngovuko labantu abafileyo uYesu watsala kwezinye zencwadi zabo abazithandayo incwadi ye-Exodus isahluko sesithathu uverse 6 ayathothini intshele ndithetha into eyaziyo nami enjaye ndifundise phakathi kwenu naluphabayo ebekhona etembeleni kodwa ngoku usenza ngongathi umuntu ongayaziyo inyaniso abaSadusi bana noYesu nomfuli kwabo ngenxa yenkolo ngento abayaziyo kodwa into abangavaniyo ngayo yile nto kuthiwa ukuvuka komuntu ofileyo uthi lo mbhalo okokuba ndithetha inyaniso unibethela kuba izibhalo ziyayitolika le nto ndiyithethayo yaye andingomntu ukude kuni kuba ndihamba njengomJuda ndizingela zonke izinto zobuJuda i-tradition ndigqinile yonke into yam yobuJuda ndigqinile yintoni endiyenze rongo umntu engakapha uAnasi ummikelele enjengoba abaFarisi bekhalazile babona ubukumkani bamaRoma buyana basondele emaromeni bacela uncedo athi akufika amaRoma abeka umbingeleli wabo onguKhayafa xa lendoda